sakaradahda weliandi mwomwohdiso, sakaradahda me ar tungoal kaping nan lao. Ahpw wia rahn ehu me kololi. Ni mehlel Hamilton sohte kasik me pahn sine. A kiht sohte kasik me sohte pahn wahula. Komw pwurehng me masamwahu, paliwaramwahu. Ahpw kekehlail, se pwururkihda me report kan me soanamwahu menet. Kahrehda ngehi oh sounpadahko oh sounkawa kan se tungoalenki loale lao. Pwe ih kehlail patohla. Eri ma ahi tungoal kamwan me senior ren mahs kan rahnwet I solahr patohdo, a pil ehu apwal se pahn. A I men kumwail en kangoangehki pwe se pahn poakpoakihte reh me se pahn wiwiahki pahpa nan palien ngehn sewesewese Hamilton. Pwe se en kak kehpene. Me lapasang met maing ko, mwomwohdiso en Palikir, kumwail pahn kaping pwe se kin kapakap. Lapalahn kairda se, I sohte pahn kangoange. Lapalahn souleng kan a ehu ong tohn nan mwomwohdiso doadoahk. Ei, luwet mie. Ahpw se kamehlele me kupwuren Kauno ie doadoahk nan. Me lapasang koaros kumwail mwahngih tehnpasamwail kan me se kin apwahpwalih. Imwen kaudok solahr mwahu. E kalolehng a pahn kapwaiada. Imwen keiru tehnpasamwail met, e pil tepdahro. Paiamwahu, ahpw pil saikinte paiamwahu, pwe mwahneren saikinte pahn patohwan kupwuramwail. Ni ahi mwehi, mwein chairman I peki rehn ni ahi men pwukoahki oh apwalih tepda pahr. Oh irail sapeng oh re tepda mwekmwekid, mwahneren pahn patohwan rehmwail, en kaweid, en sawas. Pwe sen kak kasoudahdo kaudok met, a kaudok pahn imw sarawi lap. Me nan ken sale kohdo kamanahkiong ia, kalan imw sarawi sa pwukoahki. Pwe en sounkaweida pahpa me kohdo sarawi. Kahrehda kapwung. Kalahngan en kupwur koaros, at peren me lap mehlel. Kalahngan en sounkaweid, president, wahnpoaron koaros. Eri, eri. Pwe I pil doulahte, pwehki ohl emen me kasarawi rahnwet, ohl tohrohr. Se koasoanehdi me se pahn pwong, a ehu kihong tenetete, a ehu. Eri sohte patohwan pwe ma ngehi me ohl tohrohr kihong me 18 a pil. A me keriau pwarada wahnpoaron. Eri, kahrehda wahnpoaron ko, kumwail pahn ketikihda kihong keriau. Kalahngan en kupwuramwail. Wahnpoaron ko. Kalahngan, na, nansiong, kaweid, pil sampah, irail ko me, ien, kin kahdaneki irail bulldozer, a kumwail road grader kan mwahu, lao, kalahngan, ehu ire me I men kasalehda sikisik. Mwomwohdiso depe nan SNK? Mwomwohdiso eisek. A kumwail mwahngih, eni mwomwohdiso me keieu mah nan mwomwohdiso eisek pwukat? Eri, ih kahrepen ahi patohdo wasaht. Pwehki mie doaropwe de pwuhk kei me I kin dahr oh kasalehng kitail me SNK, mwomwohdiso kei mie duwen dahme sansalehr me mwomwohdiso kei mie. Oh ih mwomwohdiso nan pahn, me iang mah nan pwungen mwomwohdiso en SNK kan. Ma kumwail pahn tehk pwuhk me lih misineri men sang Austria de Germany, oh ntingihda pwuhk wet, misineri pil uhdahn wehwehki mwahu dohng pwuhk wet. Pirkit me wiahda pwuhk wet. Oh e kasalehng kitail me iei mwomwohdiso ehu me keieu mah nan SNK de nan Sokehs, iei mwomwohdiso en Nanmwel Palikir. Oh Keriau, mwo sohte pahn suwedki. Keriau iei mwomwohdiso en Sokehs-pah. A mwomwohdiso teikan, Sokehs-pah oh Mwalok, irail kohdo mwurin mwomwohdiso en Nanmar Palikir oh Sokehs-pah. Mwo atail nohno, mwomwohdiso en NMP. Ih mwomwohdiso riau siluh me keieu ma nan lokdi wet, nan lokdi en SNK. Kumwail kak wadek kei, oh en kak kasalehiong kumwail me mwomwohdiso siluh, iei NMP, iei Nanmar Palikir oh Sokehs-pah, me keieu ma nanpwungen mwomwohdiso koaros nan lokdi. Kalahngan. Ehu men ka. Kalahngan, President. Kaweid. Kitail pahn pil ketin meleilei wet. Wahnpoaron senior, wahnpoaron Niansa. Kumwail kupwure ie, ngehi me ketin kaipis, ngehi tungoal ansou, pwe I en kak weliandi ngehi oh wia ahi tungoal kaping. Kaping, pwe I en kak wia ahi tungoal kaping ong kaping riau me I kasalehda nan ansou wet. Ehu, ahi tungoal kaping ong lapalap kan nan pelien atail wiepen UCCP me patehng kitail. Ahpw mwowe ahi tungoal wahu sang Reverend Samatail Koht, mwohn Chairman en Apwahpwalih, Sounkaweid, Chairman en Wahnpoaron, oh Chairman teikan, lapalap teikan me iang patehng kitail sang. Ahi tungoal kaping me inenen lap. Pwehki nan pwukoa, Senior Pastor, apwahpwalih sapwellimatail mwomwohdiso, I tepda nan 2008. Iei pahr me I tepda Senior Pastor sapwellimatail mwomwohdiso, 2008. Nan ahi tepda apwahpwalih mwomwohdiso, mwomwohdiso sohte soanamwahu, soangen kahpwal tohto. Kahrehda ahi anahn tohto, kaidehk ahi tungoal, ahpw mwomwohdiso anahn tohto. I kin kapidolong rehn sapwellimatail lapalap kan nan ohpis. Me ket rahnwet, patehng kitail rahnwet. I men wiahki ahi kaping laud pwehki anahnepen mwomwohdiso en Palikir, I kin kapidolong nan pwihn en apwahpwalih de wahnpoaron de minimin wet, me kin tangamwahu. Me kin tangamwahu, ahpw I kamehlele me e sohte tangamwahu pwehki uhdahn e tangamwahu. Ahpw iei irail lapalap kan me kin sewese. Me kin sewese kan elehieng, a kin kak pweida. Ngehi kin wehwehki me e kin nsensuwed, e kin nsensuwed ahn Palikir anahn. E kin kapidolong rehrail. E kin nsensuwedehng irail, ahpw irail kin nantihong. Irail kin nantihong sewesehki Palikir. A ih me I kin kak kapingki, oh I men kapingkihong irail lapalap kan me iang kitail ket rahnwet, pwehki duwen sapwellimatail sawas ong sapwellimatail mwomwohdiso mehn sounpar 11, ansou wet ni ahi tepda Senior Pastor wasaht, kapidolong anahn sapwellimatail mwomwohdiso anahn nan sapwellimatail minimin kin pweida, pwehki lapalap me iang patehng kitail rahnwet, lepti oh sapwellimatail minimin. Ih keieun kaping me I men wiahki ahi kaping rahnwet. Keriau, ong kumwail souleng kan koaros, pwehki ih me sansal me nan 2008, iei ansou me I wiahla Senior Pastor nan sapwellimatail mwomwohdiso. I nantihong uwen ahi kak, I tepda doadoahk koahiek, ahpw koahiekla, koahiekla pwehki I rapahki dahme pahn kak mwahu ong mwomwohdiso en Palikir. Eri, ih me sansal me, ih duwen kitail me, kitail nantihong mwomwohdiso pwe kitail kekeirda, kitail sohte de duduwehte, kitail kekeirda ansou koaros. Me kahrehda kitail pahn nantihong nan sapwellimatail mwomwohdiso, pwehn kak kekeirda ansou koaros. Oaralap siluh me kitail kin kalap doadoahngki nan sapwellimatail mwomwohdiso, I men oaralap siluh kan en kolkolkihte, en wia poahsoan en sapwellimatail mwomwohdiso. Me kitail pahn kin tamataman ansou koaros pwe ih me pahn kakehlaka kitail nan atail pwukoa nan mwomwohdiso, kakehlaka sapwellimatail mwomwohdiso. Keieun oaralap, sounpadahk Johnny kin kalap doadoahngki nan ah kaweid me tipwitipw, dahme, war tuhkehn war tipwitipw. Tuhkehn war tipwitipw. Oh, dahme? War seisei. War seisei. Ih oaralap wet me, ih me kitail, ehu sapwellimatail oaralap me kitail dehr manokehla, pwe ih me pahn kaweid kitail nan sapwellimatail. Wehwehki me nan seiloak en mour wet, nan waratail war wet, de sohp wet me sapwellimatail mwomwohdiso, soangen melimel tohto pahn lelohng kitail me pahn kakete kauwehla atail mour en souleng, atail pwukoa nan atail mwomwohdiso. Ahpw dahme kitail pahn wia, nin dahme kitail kohkihdi, a kitail pil pwourda. Nantihong, nantihong kitail en kak powehdi soahng kan, kahpwal kan koaros me pahn kin lelohng kitail. Eri ehu oaralap mwo, keriaun oaralap, e nda, me titiki, malaulau ahpw mwekmwekid. Malaulau ahpw mwekmwekid. Pwe kumwail pil wahngih pwehki I kin kalap doadoahngki, pwe ih atail oaralap nan sapwellimatail mwomwohdiso. Malaulau ahpw mwekmwekid. Me wehwehki me mendahte me kitail mwomwohdiso nan sapwellimatail mwomwohdiso me malaulau, ahpw kitail mwekid, kitail wia atail pwukoa. Atail pwukoa me kohwong kitail, kitail kapwaiada kitail wia. Pwe ni atail pahn wia atail pwukoa ko, atail mwomwohdiso, atail mwomwohdiso tangamwahu. A ma kitail pahn sohte wia atail mwomwohdiso, sohte pahn mwekid mwomwohdiso. A ma kitail pahn wia atail mwomwohdiso, mendahte me mwomwohdiso tikitik, kitail malaulau, kitail wia atail pwukoa, kapwaiada, atail mwomwohdiso pahn. Eri ehu atail oaralap me kitail en tamataman, kitail en lahto mwowe, kolokol atail oaralap. Malaulau ahpw dahme? Malaulau ahpw mwekmwekid. Malaulau ahpw mwekmwekid. Kesiluhn oaralap, Kedperen me wiahier lisinier ansou wet kin kalap pil kin, komw kak kasalehda me mendahte ma tikitik. Dahme mie, ih me mie. Ih oaralap me. Dahme mie, ih me mie. Dahme mie, ih me mie. Wehwehki me kitail pahn kin peki sawas rehn Kauno en sewesehkin kitail atail kahpwal kan. Oh Kauno pahn ketikihong kitail dahme kitail anahne. A pahn ketikihong kitail, e kak tikitik, e kak laud. Ahpw dahme mie, ih me mie, kitail pahn itarkihla. Ih me pil sansal rahnwet. Dahme kan me mie rahnwet, meirong, waria, donation me sansal rahnwet, ih me mie. Mendahte ma tikitik de laud, ahpw kitail kapingki, itarkihla, pwehki iei kisakis me Kauno ketin ketikihdohng kitail nan mwomwohdiso. Eri iei oaralap siluh pwukat, ma I pil mehla sang kumwail, a I mwahuki sapwellimatail mwomwohdiso, kitail en kolokol oaralap siluh pwukat. War seisei, war tipwitipw, oh malaulau ahpw mwekmwekid, dahme mie, ih me mie. Ih me sawas. Kawehwe. Kawehwe. Pwe mwuhr salongwahda. MC, MC, Anna, Kalahngan en komwi, MC. Kumwail patohwan mahsendo, mahsanih, ah, kumwail mahsen sakanakan. Me toantoal. Ah, I men iang patohwan me pwukoa. Pwehki Doadoahk kosonned me kitail ketin soukohp, sapwellime rahn en rahnwet de kuloak. Ahpw I en kak patohwan patohla nan ei tungoal sakarada me pahn ahpwtehn pwutumwot, I men patohwan, me pahn patohwan welian wahu en Wahnpoaron Nicholas. I en kak patohwan sakarki sapwellime tungoal kaping. Eri, kaping wahu nan ei pwukoa, Samatail Koht Lilo. Sapwellime kupwur kan me kin sansal pohn kitail aramas. Ih me kin alehda atail kin kak ketin wiahki ehu, lel oh mwurin sohte kan. Ei tungoal sakaradahn wahu kupwur me patohwan luhwehki President Sounkawei, Chairman en Wahnpoaron Pohnpei, Senior Pastor en Seipan, Senior Pastor en Mwomwohdiso en Sapwos Pahieu, oh Wahnpoaron Kumon, kamehlele lakapw pali pahn Senior Pastor en Inuhdan Senior. Ei tungoal sakaradahn wahu ki Wahnpoaron en Korakia. Ei, Senior Korakia lakapw. Wahu patohwan doke souleng pwurehng imwinso mwomwohdiso. Sohte patohwan kauwehla, patohwan mwomwohdiso, nan mwomwohdiso, nan mwomwohdiso. Ong Senior kak, komw pahn irala pwehki nan mwomwohdiso. A pwehki rahnwet omw wia Senior, a Senior, komw uhdahn pahn palipilda pohn mwomwohdiso lakapw. Nan mwomwohdiso palipilda, komw uhdahn pahn palipilda pohn mwomwohdiso lakapw. Ni ansou me luwet madamadau sohte pahn. Nan mwomwohdiso palipilda, komw uhdahn pahn palipilda. Duwehte dahme Senior en aio mahsanih patohwan. Doadoahk laud, e patohwan wia. Ngehi patohwan wia sounpadahk en mwomwohdiso riau. I pil kin patohwan nan mwomwohdiso, ngehi kin patohwan rong koasoiepen mwomwohdiso, I pil kin patohwan nan mwomwohdiso. Ngehi kin patohwan. Ni ahi patohwan pahn papahki Senior en aio. Senior, wahu en Wahnpoaron Wolverine. Tohn Hawaii. Kalahngan en souleng oh mwomwohdiso. Pwehki tohto mwahu, koaros me sansal pohn tepel me kumwail, kupwuramwail ketin kawauwihki irail sapwellimatail lapalap en mwomwohdiso pohn rahnwet. Me wia sapwellimatail doadoahk kasarawi en rahnwet. Kasarawihala sapwellimatail Senior, oh kasarawihala wahu en Wahnpoaron nan mwomwohdiso. Kaidehn doadoahk mwahl ehu, kaunopada tohto pwukat, pwehki atail mahsanih mwahngih mwadang mwomwohdiso. Nan mwahl kaidehn wasa mengei oh, apwal en kaunopada de poadopada, poadopada mehkot me pahn mwahu, me aramas pahn kak sakansang. Mwail koaros mwahngih soangen mahn ko I ketin patoh nan mwahl. Mahn sakanakan ko, mahn aksuwed, ulu, lipoaro. Soangen mahn sakanakan ko I kin patoh nan mwahl, pwehki sohte mour kak diaroki. A tohto me sansal pohn tepel, patohwan kapingki a kak diaroki nan mwahl paliwar rahn. A pwehki atail kin iang kamehlele Kauno, nan mwahl wet, sir wet pwukat, tohto kaselel pwukat. Sang ni kupwur mwahu en souleng, souleng en mwomwohdiso nan mwahl paliwar. Iei me alehda tohto mwahu. Rahnwet e sansal mwohn kepdi, kesempwal, irail lapalap en Pohnpei ohpis en mwomwohdiso Pohnpei rahnwet. Me tohto mwahu pwukat, a ni ah sansal sang nan mohngiong en irail souleng, a I men patohwan patohwan irail saldi oh patohwan peki rehn kitail souleng kan rahnwet. Tohto mwahu pwukat en kak mwekidok sang nan dahme sansal nan dahl ahpw en kak sang nan mohngiong. Kitail tungoal Senior kak rahnwet. Patohwan weliandi wahu en Wahnpoaron, patohwan sakarki kaping ong saldi en nan mwahl wet, nan tohto wet. Oh kaping kalahngan ong peneinei unsek me uhdahn Wahnpoaron Wolper, me rahnwet wahula sang ansou me patohwan kasarawiong Senior rahnwet. Nan minimin me kumwail sapwellimaniki sang rahn me patohdo lel rahnwet ni ohla wahula, a minimino en pwurodo sang rehn Wahnpoaron Olen Pingelap. Pwe I kamehlele me mehn mwoatlok, mehn mwokil, pil mie mehn Pohnpei me pahn iang pohn mwomwohdiso. Ahpw kitail ese koasoia Olen Pingelap, Olen Pingelap, kitail minimin. A ih met President Sounkawei, ngihl sakanakan sohte me men patohwan weliandi Wahnpoaron Nicholas, oh patohwan wiahki ah tungoal sakaradahn kaping lapalap pahn iren ohpis lap lelohng mwomwohdiso nan mwahl paliwar. Kalahngan en kupwur.